Ya weh, mana ini ya? Orang nongol. Gua bikin video-video ini lama. Woi, dah. Kemana dikira kan jogrok bae? Si Dawai gua lama kita orang bikin video. Kemana dia? Orang gawe kan jadi tukang rongsok. Lah ilo, emang udah orang gawe dia? Lu lihat di mana? Nah, tadi ada gua lihat, baru gua panggilin. Coba lihat. Aja percaya mah. Lumayan. Ada dia. No no no, dia pegawai. Yo. Eh. Ngapain lu? Kenapa? Lagi nyari materi gua. Nyari materi di sampah. Tahu kehabisan akal lo. Lah, gua.